ei no niisugused ei tohi , ühiskonnaliidrid vähemalt ei tohi debiilse või niisuguse veidrikute mingisuguse moega seotud niimoodi olla , nagu president , isegi öeldakse , et poliitilises parteis ei tohi olla , onju . aga lubati , et on mingisugune veider rõida disainer on , keda ta promob , no see nagu ei ole normaalne . ja need ei olnud , need olid poolhomod ja peded ka enamus , kes seal taga olid ju nende riiete asjade taga , tuli välja , et vaatasime seda asja , uurisime , et enamus disainerid seal kuradi , kes seal tegid seda , selle asja ajaloos , vaata need vanal ajal , kui see kõvasti moes oli , need veidrikud , siis oli suurem osa oli pedesid , kes kontrollis nende siseringi . see oli ulme ääres , juba sellepärast ei tohiks kanda niisuguseid asju . ei , see , kes kontrollis seda riietust , ma räägin , noh . tähendab mitte riietusse , see , kes kontrollis , see on omakorda siis käsu nendele , kes on , no see on ennast , see on üks nende all , nagu parasiit , üks nende alltöövõtjatest , kellel oli niisugune võime luua ja veenda inimesi